Раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Тӑван радион ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл 9 ҫул тултарать. Уява халалласа радио ӗҫченӗсем ятарлӑ акци пуҫарнӑ. Вӑл эрнипех пырать. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Привет, привет, Надежда. Привет, дорогим радиослушателям передаем. Сегодня мы находимся по адресу Марпасадское шоссе 29. Тӑван радио ӗҫченӗсем Шупашкарти пӗр-пӗр вырӑна ҫитсе тӳрӗ эфира шӑнкӑравлаҫҫӗ, хӑйсем ӑҫта пулнине пӗлтереҫҫӗ. Асӑннӑ адреспа ҫитекен 3 водитель хаклӑ парнеллӗ пулӗҫ. Хальхинче чи пӗрремӗш Ирина ҫитрӗ. Шӑпах вӑл тӗп парнене, хӑват памалли хатӗре тивӗҫрӗ. Эпӗ тӗрӗссипе каласассӑн кашни ҫул кӗтетӗп пуль. Кашни ҫул ман ҫавӑн пек ӗлкӗрес килет, кӑштах пулсан лекме, кӑштах пулсан тӑрӑшатӑп хутшӑнма. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ тӑван радио кашни кун итлетӗп. Ҫавӑнпа та тӑван радио ҫуралнӑ кунӗ маншӑн та вӑл питӗ пысӑк праздник. Акци эрнипех пырать. Ӑна Тӑван радион ҫуралнӑ кунне халалланӑ. Парнеллӗ пулас тесен 12 сехетрен пуҫласа 13 сехетчен Тӑван радио итлемелле. Эпӗ сирӗн Тӑван радио кашни кунах итлетӗп. Савӑнатӑп эсир ҫакнашкал чи илемлӗ юрӑсем парса тӑван халӑха ҫакнашкал пурне те савӑнтарнӑшӑн. Ҫавӑнпа та сире пысӑк тав. Иксӗлми телей сирӗн. Паянхи ҫуралнӑ кун ячӗпе сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Иккӗмӗш килнӗ Виктор Тӑван радио паллиллӗ свитера тивӗҫрӗ. Ӑшӑ тумтир илнипе вӑл кӑмӑллӑ юлчӗ. Виҫҫӗмӗш килнӗ Геннадий вара куркаллӑ пулчӗ. Тӑван радио кашни кун итлетӗп. Ҫак черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе сире саламлатӑп. Ялан Тӑван радио итлӗр. Виҫӗ водителе те тимӗр утсене пӗр хут ҫума сертификатпа тивӗҫтерчӗҫ. Ҫак эрнекун Тӑван радио хӑй ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫавӑнпа та ҫак уяв вӑл пирӗн кӑна мар, радио итлекенсен те пирӗнпе пӗрле пӗр хум ҫинче яланах пуласса шанатпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе.